Այսօր պիտի խորհեմ աշխարհի մասին եւ մտածումիս մէջ Աստուած ներկայ կը լինի։ Կը սկսեմ էլի տեսնել հոգիների հերթափոխը։ Իսկ ապրածս կեանքը տարիներով չափելու փոխարէն կը չափեմ օրերով։ Երեւի միայն այս դէպքում կը կարողանամ համոզել ինձ, որ էլ չի կրկնուելու այն, ինչ ապրեցինք սխալ։ Բայց այնուամենայնիւ կ'ուրախանամ, որ յայտնուել ես իմ կեանքում, որ դեռ կաս ու գոյութիւն ունես։ Այսօր ես կ'ապրեմ այնքան, որ իմ տաք շնչից մահը վերանայ, եւ այնքան կը մեռնեմ, որ դու նորից ծնուես։ Կը յիշեմ կրկին իմ բոլոր պարտութիւնները, չմոռանալով յաղթանակներիս մասին։ Այսօր այնքան պիտի լինեմ, որ իմ լռութիւնից թոքախտ բուրայ։ Պիտի յայտնուեմ ուրիշ փողոցներում, պիտի մտնեմ ուրիշ աշխարհ ու վրայիցս հանեմ մարմինս։ Իսկ հոգիս, ես հոգի չունեմ։ Ես այն վաղուց եմ նուիրել։ Այսօր Տէրն իմ պատկերը նորից պիտի ստեղծի։ Մնացածը մարդն է լրացնելու։ Իսկ դու բախտ կ'ունենաս սեփական աչքովդ տեսնելու իմ վերածնունդը։ Այսօր դու կը սկսես փնտռել ետդարձի ճամբան, աղերսելով ընթացքից դադար, կը գիտակցես, որ առանց ինձ չունես փրկութեան հնար, որ հենց ես եմ քո փրկիչը, որ ուզում ես կրկին խեղդուել իմ լայնութեան մէջ, որն իմ ներսում է։ Հաւատա, ես այսօր կը ստեղծեմ բոլոր պայմանները, քեզ տալով յաղթողի դէմք ու շապիկ, որ էլի սկսես մեր ապագայի համար մաքառել։ Կը հրահրեմ մի նոր սխրանք գործելու, որովհետեւ սխրանքի պահը աւելի թանկ է, քան յաւերժական գոյութիւնը։ Ու հենց այսօր էլ մեր տաք անկիւնում կը նշենք իմ ու քո յաղթանակը։ Կը խմենք վերադարձիդ կենացը քո դուի համար, որն իմ եսն է մինչեւ այսօր։